Helgi, 3-2 sigur í loka leik, hvernig líður með þetta? Já, bara alltaf gott að enda vel og búin að vera flott tímabil, 47 stig og venjulega ári var þetta örgulega nóti sem vinna mótið en þar sem fram náttúrulega var að spila frábælega í sumar þá duði þetta í annað sæti en það, við tökum það, þetta búin að vera áttar ævintýri og hérna frábært að enda þetta svona með góðum sigri og sína virkilega úr hverju IBF er gert Það var kannski ekkert mikið svona undir, kannski ef maður horfir á töfluna og veðrið var ekkert sérstætt, var kom aldrei til greina bara að semja um eitthvað jafntefli og sleppa þessu? Nei, nei, við bara, ég held að báðu þjálfarni vildu bara sjá liðið sitt gefa allt í þetta og það var bara að spila nokkuð góðu fótbolti með að við hérna, aðstæður og þetta var erfitt að spila einnig kvöld og svo liðis en menn voru að leggja sig fram og góð mörk og svo sem jafn leikur þannig að leikun hefur svo sem geta enda hvori megin sem er en sem betur fyrir okkur, þá náðum við að sýna karakterið seinna og, skora tvö mörg og klára þetta. Mikilvægt fyrir því að enda tíðina hjá IBF með sigri? Já, auðvitað, það bara alltaf gott að vinna fótboltaleiki, það bara sigurinn nærir og fara inn í frí fyrir strákana og mig sjálfan og bara alla sem að liðinu koma með sigur í farteskinu, það skiptir bara miklu máli og það sem ég sagði við strákana, þetta er það sem gerir liða sigurlið, það skiptir einhver hvort sem mikið undir ekki þegar situr á því IP aftreyjuna, þá ertu að fara inn þess að leggja þig fram og vinna fótboltaleik. Þú að hætta, Jeffs að hætta, hefur einhver áhyggjur að IP að verið í vandræðum á næsta tímabili? Nei, þeir hljóta alveg vissum að IP að finni góða menn í starfið og hérna, IP að er stór klúbur hér á Íslandi og það eru fálið sem hafa vunnið eins mikið að titlum eins og IP að þannig að Ég held að bara framtíðin sé björt og spennandi tíma framöndan í IBF og ég bara nota tækir og óska liðinu og félaginu og bara öllum sem að þessu á staði og bara öllum sem að vinni með okkur í þessu í tvö ár sem ég hef verið bara þakkaði kjallaði fyrir samstarfið og þetta bara frábært og sérstaklega ánægilegt eins og segir að klára þetta með sigri. Hvað tekur við hjá þér? Er Fjölnir búið að hafa samband? Það er búið að vera mjög rólegt nú maður bara verið einbeist að klára þetta vel, þetta verkefni og svo fáum við sjá, ég er náttúrulega bara mjög gaman að svo þetta er gengið vel síðan ég byrjaði að þjálfa þessi 5 ár, ég kom með tveimur liðum upp úr lengjudeildinni og hérna, stabilisera fylki í efstu deild og hérna, þannig að ég er bara mjög sáttur við það sem ég hef gert svo far í þjálfaraferlinum og ef eitthvað lið vil njóta krafta minna þá bara er ég opið fyrir öllu en og ég hef gaman að þjálfun og vil metnaði mér líkur þar. Ég er náttúrulega bara í þessu mikill passion og líf og sál og ég vil bara það endurspegli liðið sem ég er með og ég bara get ekki verið annað en bara rosa ánægð með hvernig þetta tímabil þróast. Lokaspurning er úti í þegar þú setur sít og inn og þá var Gústi eitthvað að skjóta á þig. Hvað fór hann ykkur á milli? Já, hann var bara að spyrja okkur ég er að setja hann inn á því bæði liðsins þetta voru án margra leikmanna sem að vera að spila mikið í hérna sumar og hérna hann átti að vona því greinlega að Sító verið það meittur að hann gæti ekki spilað en ég var nú búin að segja Gústa að við gætum alltaf að nota Sító sem tromp í lokin og þá hann gæti ekki spilað 90 mínútur og Sító var bara feskur að koma inn og bara frábært að sjá liðið bara spila og gott sigumark í lokin Takk fyrir þetta gangi Sumleis